Efter at Hjemmestyrekommissionen havde afsluttet sit arbejde, og resultatet var blevet godkendt af Landsrådet i Grønland og Folketinget i Danmark, skulle hjemmestyreloven ud til folkeafstemning. Namminersornissaq pillugu aaqqiinerup amerlanerusunit akuerineqarnissaa ilimagineqareermat taasineq sioqqullugu oqallinneq annertungaanngilaq. Inuit Ataqatigiit kisiartaallutik akuersaannginnissamik kaammattuuteqarput partiimi namminersorneruneq pillugu aaqqiinerup annertussusia amigarineqarmat. Namminersornerulerneq 1. maj 1979-imi eqqunneqarpoq. Naalakkersuisunngortullu siulliit Siumukkormiuinnarnik inuttaqartut Jonathan Motzfeldtimillu siulittaasuuffigineqartut Namminersornerullutik Oqartussat oqartussaaffeqarfissaannik siullernik tigooraanissamut piareersartussanngorput. Ulloq taanna puigunaaqaaq 7. maj 1979. Naalakkersuisut tallimat inuttaqartut pilersitaapput. Aamma tassunga ilanngullugu eqqaamassavarput Inatsisartut taamanikkut immikkut siulittaasoqanngillat. Tassani aamma Inatsisartuni siulittaasuuvunga. Taamaaliorpunga ukiut arfineq-pingasut. Naalakkersuisuni siulittaasuuvunga. Aningaasaqarneq aamma oqartussaaffimmik taamanikkut ilagaat soorunami aamma kommuneqarneq nunatta iluani pissutsillu aamma ilanngullugit nunanut allanullu sammisassaq. Moses Olsen taava isumaginninnermut, Lars Emil Johansen inuussutissarsiornermut, Thue Christiansen kulturimut ilinniartitsinermut, Anders Andreasenilu taava nunaqarfinni iserliunerusunullu. Taanna aamma immikkut naalakkersuilersimavarput. Pisariaqartikkatsigu nunaqarfinni immikkut ineriartortitsinni taamanikkut aallartissallugu. Tassami Hjemmestyrep inatsisiata periarfissimavaatigut suliassat Danmarkiminngaanniit tiguartuaarnissaanut. Kisianni aamma aaqqinneqarsimavoq kusanartumik piffissaq uagut nammineq aalajangertassagipput. Aammalu taanna tunngavigalugu tiguartuaarissalluta. Kisianni erseqqissumik aallaqqaataanilli malunnarpoq inunnik isumaginninneq kultureqarnermut atuartitaanermullu tunngasut, kiisalu inuussutissarsiornermut tunngasut. Taakkua aamma pinngitsoornata siuniagassatut siunnerfigissagagut. Taamaattumik inuussutissarsiornermut tunngasumik oqartussaaneq aamma piaartumik tigugatsigu taanna aamma iluaqutigaarput. Oqartussaaffiit tiguneqartussat pingaarnerit ilagaat Den Kongelige Grønlandske Handel, KGH, Københavnimit aqunneqartoq. Immakkut angallanneq pilersuinerlu, aalisakkeriviit, aalisariutit tuniniaanerlu, nassiussanik ilaasunillu nunap iluani ingerlatsineq, pisiniarfeqarneq, allakkeriveqarnerlu KGH-mit akisussaaffigineqarput. Namminersornerulernissaq pillugu ataatsimiititaliarsuarmili isumaqatigiissutaavoq, suliffeqarfissuup aqunneqarnissaa ajornakusuulersinnaammat aggulunneqarumaartoq. Tunisassiornermik avammullu tuniniaanermik suliaqartussamut Pro-Eximut januaarip aallaqqaataani 1985-imi tiguneqartussamut kiisalu niuernermut pilersuinermullu immikkoortortaqarfissamut KNI-mut ukiup ataatsip qaangiunnerani tiguneqartussamut suliffeqarfik avinneqarpoq. Pro-Exip tiguneqalinnginnerani suliffeqarfiup tiguneqarnerata kingunerisaanik tapiissutaasussat qanoq annertutigissanersut sukumiisumik isumaqatiginniutigineqarput. KGH-p tunisassiornermut immikkoortortaata amigartoorutai pisat nunarsuarmilu akigititaasut apeqqutaatillugit annertussuseqartarmata siunissami tapiissutaasartussat annertussusilernissaasa isumaqatigiissutiginiarnerat ajornakusoorsimaqaaq. Naalakkersuisunngortut isumaqarput qallunaat naalagaaffiat isumalluarpallaarluni missingersuusiorsimasoq. Illuatungaanili qallunaat naalakkersuisuisa kalaallit isumalluanngippallaarnerat uparuarpaat. Pro-Exip amigartoorutai nalinginnaasut missaarlugit tapiissuteqartoqartarnissaa isumaqatigiinniarnerit inerneraat, taamaattorli amigartoorutit nalinginnaasumit annerutillugit tapiissutit isumaqatigiinniutigineqaqqissinnaanerat ammatinneqarluni. Pro-Exip tiguneqarneratigut Kalaallit Nunaata siunissaanik isumannaarissutitut isigineqartoq, tassa aalisarnermik inuussutissarsiorneq qallunaanit ineriartortinneqarsimanngitsorisaq ineriartortissallugu periarfissaqartoqalerpoq. Inuussutissarsiornerup ineriartortinnissaanut pilersaarut ukiunut tallimanut atuuttussaq Landskassemit 1,5 milliarder kroninik naleqartussaq Inatsisartunut akuersissutigineqarpoq. Pisuussutit uumasulillit atugaanerata pitsanngorsarnissaa taamaasillunilu inuiaqatigiinni tamani isertitaqarnerup pitsanngorsarnissaa inuussutissarsiornerup ineriartortinnissaanut pilersaarutikkut anguniarneqarpoq. Pingaartumik aalisarneq ineriartortinniarneqarpoq. Taamaasiornikkut pisuussutinik Kalaallit Nunaata imartaaniittunik atuilluarsinnaaneq aalisartunit aqunneqalernissaa anguniarneqarluni. Illoqarfinni nunaqarfinnilu Pro-Xip suliffissuaataanut akisussaasoq Naalakkersuisunut ilaasortaq Lars Emil Johansen idealistiskimik anguniagassippoq. Soorunami namminersornerulerneq tamarmi idealistiskiuvoq. Aallartinnertarneq taamaappoq. Kisianni aamma imaannaanngitsoq isumaqatigiinniarnerput taamani KGH-p tunisassiornermut avammullu tuniniaanermut immikkoortortaqarfia. Ukiorpassuarni pisoqaassilik, tassa KGH ukiut 200 sinnerlugit pisoqaassillip pingaarnersaa tigunialeratsigu isumaqatigiinniarnerit imaannaanngillat naalagaaffimmut. Taavalu soorunami KGH-mut namminermut. Taamanikkut aallartinnerput sorpassuartigut nutaamik illinniorneruvoq, aqqusinniorneruvoq. Inuussutissarsiornermut pisortaqarfeqanngilaq, soorunami Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiornermut ingerlatat ingerlanneqanngimmata. Nutaamik pisortaqarfiliorpugut, nutaamik allaffeqarfiliorpugut. Suna tamarluinnarmi nutaajuvoq. Ataatsimeersuartitsivugut minnerpaamik ataasiarluta Qaqortumi sulisartut højskolianni. Oqaluuseriniarlugu qanoq ililluni aaqqissuunneqassanersoq. Aamma inunnik eqqarsaqateqarlugu Upernaviarsummi arlaliulluta, soorlu taamanikkut tunisassiornermut ingerlatsisut ilaatigut Sipinermi ingerlatsisut Ammalertut Olsenikkut, Jørgen Abelsenikkut, taava Claus Bornemann aamma namminersornerullutik oqartussaanermut sulisimanngikkakkaluarluni Kalaallit Nunaanni annertuumik tunniusimasoq John Andersen Nitoqaq, allallu Kaj Egedekkut peqatigalugit eqqarsaqatigiippugut qanoq ililluta inuussutissarsiornermut pisortaqarfittaaq aallartinniassavarput. Tamakkua ilagaat tunisassiornermut ataatsimiititaliami eqqarsaat. Tassa isumaqarpunga taanna eqqarsaat ajunngitsuusoq, tunngavimmut ajunngitsuusoq. Ullumikkut suli atapput tunisassiornermut ataatsimiititaliaat allanngorlutik kisianni. Tunisassiornermulli ataatsimiititaliami ilaasortat assigiinngisitaaqisut soqutigisaat aamma assigiinngisitaaqimmata immikkullu suliassaminnut tunngasunut ilinniartinneqannginnamik iluamik oqartussaaffeqalernatillu suliffissuit ingerlanneqarnerinut akisussaaffeqartinneqalinngillat. Sanaartornerup niuernerullu ingerlalluarnerani Pro-Xip aningaasalersorneqarujussuarnera suliassaqarnerulernermik kinguneqarpoq. Aalisarnermulli tunngasunut aningaasalersuigaluarnerit Pro-Xip aningaasaqarniarneranut iluaqutaanatik amigartoorutai amerliartuinnarput. 1988-imi upernaakkut Pro-X taamatut ingerlaannarsinnaajunnaarpoq. Ingerlatsinermut amigartooruterpassuit Namminersornerullutik Oqartussat aningaasaqarnerannut ulorianarluinnartumik sunniuteqarsinnaalerput. Aningaasaliinerit tamarmik unitsinneqarput, suliassallu tamarmik nutaamik aaqqissuunneqarput, Royal Greenlandimik atserneqartumit qitiusumit aqunneqalerlutik. Suliffeqarfiup aallartisarniarneqarnera pisorpassuaqarfiusoq aalisakkanut puiutaani karsini sunut tamanut siammarsimasunit takuneqarsinnaavoq. Pisoqaanerit KGH-mik nalunaaqutaqarput. Isikkumikkut pisoqarpasissut nungullarsimasullu Pro-Ximik aamma KTU-mik nalunaaqutaqarput. Naak Royal Greenland suliffeqarfik ilungersunartorsiornernik aqqusaagaqartaraluarluni anorersuarsiortaraluartoq karsit Royal Greenlandimik nalunaaqutallit suli nungullarpallaalersimanngillat. KGH-toqqap ilakkutaata aappaa niuernermut pilersuinermullu tunngasoq KNI-nngorluni 1986-imi pilersinneqarpoq. Pro-Ximit misilittakkat ilinniarfigineqarluarmata paatsiveeruttoorutigiumanagit suliniutit tamatumuunnakkut annertunaarnaveersaarneqarput. KNI ingerlalluarpoq Tiguneqarneratalu nalaani amigartoorutaasut piffissaq sivisunngitsoq qaangiummat sinneqartoorutinngortinneqarput. Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiorneq unammillerluarsinnaasunngortikkumallugu pisortallu suliffeqarfiutaannut tapiissuterpassuit piiarniarlugit 1992-imi Naalakkersuisut aalajangerput KNI iluarsartuuteqqinneqassasoq. KNI Pilersuisoq A/S suliassaqarfinnut amigartooruteqarfiusartunut akisussaatinneqalerpoq Landskasimit tapiissutissartutussanngorlugu. KNI Pisiffik A/S unammilleqatigiinneq tunngavigalugu kitaani illoqarfinni anginerusuni niuernermik ingerlataqartussanngorpoq. Kiisalu Royal Arctic Line A/S qallunaat umiarsuaatileqatigiiffiat J. Lauritsen A/S peqatigalugu Atlantiku ikaarlugu assartuisartussanngorpoq. Kisiannili ajutoortoqaqqippoq. Allaffissortut pilersaarutaat kusanartut piviusumut ivertillugit atorsinnaanngillat. J. Lauritsen A/S-ip tamanna paasilertorlugu Namminersornerullutik Oqartussanut isumaqatigiissummini immikkut piumasaqaataasoq atorlugu pisussaaffimminit akisussaajunnaarpoq. KNI agguaq ataatsimut katersorneqaqqippoq. Taamaattorli suliassaqarfiit assigiinngitsut immikkoortinneqarneri atatinneqaannarlutik. KGH Toqqap ingerlatarisimasarpassui maanna Namminersornerullutik Oqartussanit pigineqartunit suliffeqarfinnut namminersortunut agguataarneqarsimapput. Agguataarineq iluaqutigalugu suliassaqarfiit ataasiakkaat aqukkuminarninngortinneqarput inuiaqatigiillu ineriartornerannut nalimmassaruminarninngortinneqarsimallutik.